Need kõnnivad liiga aeglaselt, selles on probleem. Kas see mitte ei ole igas mängus probleem, kus sa pead AI-d jälitama? Ja... Okei, mis asi see oli? Siim Artur, kui suur Gears of War seeria fans oled? Ma ei olegi, sest ma ei ole teda otseselt kunagi mänginud, sest ta on olnud üldiselt konsooli eksklusiv. Esimese Ultimate Edition on 4 on ja nüüd on Gears 5 on kõik olemas PC peal. Mängime natuke kampeini, me oleme Act 2 Chapter 1 juures, alguses oli väike sissejahatus, kuidas JD möllas. Nüüd me mängime Kate'iga. Kate on hot, Kate on pae. Okei. Siin saab koop mängida niimoodi, et kolmas inimene on see robot. Lendab ringi ja avab uksi ja toob asju lähemale. Tundub enda konsepti poolest väga huvitav olevat. Aga kui palju ta on muutunud võrreldes erinevate seeriaga? Suht vähe. See on suht 4. Hästi ilus. Eks siis hästi ilus ja väga palju verd. Jah, põhimõtteliselt. Ta mingil hetkel muutub avatumaks, eks siis ma eeldan, et siin selles aktis peakski juba varsti saama kuskil hästi tühjas maailmas ringi kärutada mingi tuulelohega. Ma tean, et inimesed räägivad, et need avatud seksioonid on suhteliselt mõtetud selles suhtes, et seal ei ole midagi väga teha. Välja arvutus mõningate upgrade asjade üles otsimine. See algas sellega, et siia mingile külale tungiti kallale. See chapter. Miski pärast korjan hästi palju neid collectible'i üles, kuigi mul selles mängus vähemalt on suhteliselt savi. No nii. Hunt begins. Üks asja, mis mulle nagu väga selle mängu puhul ei meeldi, on see, et... Oi! See olid seal. Never mind. On see, et nupuseksioonid väga tüütud kuidagi. Et ma pean näiteks... Ma pean jooksmiseks aadal loidma ja mida isukad. Kui ma nüüd mõtlema hakkan, siis ma saaksin teha seda... Seda, noh... Eliitpuldiga ja ma saaksin A nuppu panna näiteks kangi alla. Noh. Jah, aga see on jällegi... See on jällegi eliitpuldiga. Jah, seda küll, jah. Tavaline, siis... Sa pead leppima sellega, mis sulle arendajad on andnud. Pean küll, jah. Selles mõttes, et ma pidevalt jalutan erinevates tubades, sellepärast, et ma ei viitsi seda A-nuppu üles hoida, üles leida ja siis seda eraldi veel vajutada. See on kuidagi tüütu. Kuidagi sõike tüütu värk. See on nüüd mingi boss, nagu ma aru saan, või lihtsalt tugevam... Lihtsalt tugevam tüüp. Oota, aga miks sul seal laadimise ajal mingisugune eraldi paar veel? See on see quick reload, kui sa nagu... Kui sa paned õigel ajal vajutad, siis ta läheb... Seda paneb midagi, vist paneb ekstra salve või? Aga sellega muidugi see teema, et see on suuke väike... Shocktrap, cool. Siin on väike... Jeesus Kristus, jõua kahte asja korraga teha. See on see risk-reward teema, et kui sul nagu see... Kui see pekki läheb, siis ta nagu jammib selle relva ära. Shock area, okei. Crowd. No. Jack, do it. Nii. Are we doing it? Okei. We are doing it. Kus meil on... Siin on ämmot hästi palju. Ja mina muretsesin. Siin on lausa relvi hästi palju. Ja siin on hästi palju relvi ka. See Lancer on vist relv, mis on liikunud igas... Jah, Lancer on see... Lancer on see klassikaline. Nii.
mulle tundub, et see quick reloadi värk nagu vajab suht harjumist. Jaa, mul on ka see teema, et sa pead nagu vaatama seda on jõle raske mingi tunnetuse taha pidama saada. Võta nüüd teine relv. Ah! Täpselt samamoodi, ma lihtsalt jäin märulit vaatama. Samas jällegi nagu see viib ka su tähelepanu mujale eriti... Ah, no näed, täpselt! Mis oleks nagu eriti halb antud tegevuses, nagu see on praegu. Pead mitut asja korraga tegema. Mitte et see oleks nagu nüüd võimatu, venju. Mitte kunagi seda ei tehta. Multitaskid on ju täitsa vajalik asi ja kõikugi. Aga mis see Gersi põhiline story on siis üldse nagu? Tead, ausalt öelda, ma ei oska sulle esimese raksuga vastata sellele. Mingi sõda on mingite tüüpidega, kogu aeg on sõda. Kõik, mis ma olengi nagu Gersist aru saanud, ongi see, et seal... Always war. Pidevalt mingi sõdimine, väga palju verd on siin mängus, ühed on inimesed, ühed on, ma ei tea, mis asjad. Esimeses triloogias oli Locustid, nüüd on nagu mingi siuke mutatsioon nendest, mingi Swarm vist oli see või? Oi, siuke asi, elav tank. No nii, poisid! Poisid, tu siia! Need väiksed roomajad või ma ei saagi aru nagu mis asjad, need on meenutavad natukene sealt mängust neid asju, see mis ta oli... Sealt mängust, sellest teisest mängust, jah. Tu siia nüüd! Tell, come on! Vaju tuumile, kõik tead. Jaa, nüüd sa pead ise telli riiva ilma. Jep. Tell, kus oled? Väga hea. Nii, kas ma näen veel kedagi? Tee nüüd see lahti. Tee nüüd, oh, sina oled seal. Sa üritad ellu saada, jah? Nice. Tegigi seda trikki, mis ma tahtsin. Nüüd kõnnivad liiga aegselt, selles on probleem. Kas see mitte ei ole igas mängus probleem, kus sa pead AI jälitama? Jaa... Okei, mis asi see või? Okei. Gears of War, cool. Okei, jah, see on jah, Gears of War. Ausalt öelda, ma arvan, et see on hea noot, millega lõpetada. Ei, aga selles mõttes, et tõenäoliselt üks ilusamaid mänge Xboxil, eriti kui seal on Xbox One X. Siis ta on lihtsalt... Ja noh, muidugi võimas PC ka. Selles mõttes visuaalselt ta näeb tõesti vägagi... omapärane ja kena välja. Aga jah, see on Gears 4. Gears 5, vabandus, see ei ole enam Gears of War, see on lihtsalt Gears. Sest pikad nimed on inimeste jaoks rasked. Ja neid tuleb lõhendada. Neid tuleb lõhendada ilmselgelt, jah. Aga selles mõttes, et kellele kõmmutada meeldib, kes tahab siukest silmailu, sellele on, ma arvan, et väga hea mäng. Ja ma arvan, et see on põhimõtteliselt kõik, mida selle mängu kohta on vaja öelda. Kohtume järgmises videos. Kohtume järgmises videos. Tšau. Tšau.